Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Şimdi hızlıca bir değerli metallere bakalım. Gümüşle başlayacağım. Gümüş yatay banttaki hareketini korumaya devam ediyor. Yukarıda 31.56 düşük zaman dilimlerinde belirlediğimiz 31.62 direnç bölgesi korunduğu sürece orta uzun vadeliler için yükselişten bahsedemediğimiz bir süreç var. 31.62 üstü kapanışlarda minimum şu yatay bandın yüksekliği kadar yaklaşık 2 dolarlıkta bir hareket burada gelebilir. Bu tarz bir kırılım sonrasında da yukarıda 32.65-33 dolar maksimum tepki sınırı olacaktır. 33 dolar üstü hareketler tepkiden daha güçlü alımların geldiğini ve bir önceki tepe bölgesine doğru hareketlerin devam edebileceğini bize düşündürür. Ancak öncelikle bugün özellikle Amerika saatine tekrar dikkat edeceğiz. Amerika burada alıcı olarak mı piyasaya girecek yoksa satışa mı geçecek? Bu gene bugünü belirleyen hareket olacaktır. Yukarıda 31.62 üstü hareketler bu hafta için oldukça gene pozitif bir hareket olacaktır. Gümüşün düşük zaman dilimlerine geçecek olursak bakın burada yatay bantta bir konsolidasyon alanı belirlemiştik. Alıcı olunabilir demiştik. 31.14, 30.90 ve 30.48 kullandığınız kaldıraç oranına göre, risk algınıza göre bu bölgeleri stop olarak kullanabilirsiniz demiştik. 31.14 altına stop koyanlar stopları çalıştı. Şu an tekrar alıcı olmak için 31.62'nin kırıldığını görmeleri sağlıklı olacaktır. 30.90 ve 30.48 stoplarını kullananların stopları hala aktif. Burada bir sorun yok. Çünkü ne diyorduk? Yaklaşık 20 sent altına stop konulabilir demiştik. 30.90'ı belirlediğimizde de 30.70'e hard stop koyuyoruz. Gümüşün düştüğü seviyede 30.82 olduğu için stoplarda bir sorun oluşmadı. Ve bu bölgeden gelen güçlü alımları da takip ettik. Yeni alım yapmak için yukarıda 31.62'nin geçilmesi gerekiyor. Bu bölge kırıldığında %20'lik %30'luk alımlarla bu sürece tekrar girilebilir. Bu tarz bir kırılımla alım yapacak olursanız bunun mutlaka stop'unun 30.82 altında olması lazım. Eğer burada bir kırılım gelecek olursa kırılım öncesi oluşan son dip bölgesi bakın 30.82'dir. 30.82 altına 20 sent kadar böyle 30.62'lere stop koymanız gerekir. Dolayısıyla bu alan oldukça geniş bir alan olduğu için de bu tarz kırılımlarda %20'lik %30'luk pozisyona girmek daha sağlıklı olacaktır. Olası düzeltmelerde gene bu yükseliş hareketinin düzeltme seviyeleri kontrol ederek ek alımlar yapılabilir. Bunu da önümüzdeki günlerde analiz güncelleyerek bu tarz hareketleri tekrar burada sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi buradan ons altına geçecek olursak ons altında değişen bir şey yok. Bakın şu alanda yatay bir hareket var gene. Yukarıda 2662 minimum geçilmesi gereken seviye. Bunun da üstünde 2690'ların üstüne yerleşmesi lazım. Aşağıda ise gene kritik gördüğümüz seviye 2605, 2600'ler, 2600 psikolojik de bir destektir. Kırılmadığı sürece şu son yükselişin düzeltmesini yaptık, yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreçte yaşanabilir. Ancak öncelikle bir 2662, onun da üstünde 2690'lar geçiliyor mu bunu yakından takip edeceğiz. Şimdi buradan altının düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şu yükselişin maksimum düzeltmesini yaptık ve tekrar buradan bir tepki aldık. Fakat bu tepki de gene zayıf kaldı ve yatay bant hareketine geçti. Dolayısıyla burada iki bölgemiz var. Aşağıda 2609-2602 desteği çalıştığı sürece yüksek zaman dilimlerinde de 2605'i takip ediyorduk. Dolayısıyla burada gene 2600 karşımıza çıkıyor. Fakat yukarıda baktığımız zaman şu son düşüşün analizini yaptığımızda 2676. Yüksek zaman dilimlerinde de 2662'yi belirlemiştik. Bu aralık oldukça önemli olacak. Bu direncin kırılması durumunda yani 2676 üstü hareketler gördüğümüzde minimum 2720'lere maksimum 2790'lara doğru bu hareketin devamı beklenebilir. Ancak şartları tekrarlıyorum 2600 altına inmeyeceğiz. Yukarıda da 2676-2662 direncinin kırıldığını görmemiz gerekecek. Buradan platine geçecek olursak platinde de bakın bir ters fincan kulp formasyonundan bahsediyorduk. Fakat bugün değerli metallere gelen alımlarla birlikte platinde de bir dönüş süreci takip ediyoruz. Orta uzun vadeli bakanlar için yukarıda 957-952 bölgesi çok önemli olacak. Bu bölgenin kırılmasıyla bir tepki sürecinin başladığını söyleyebiliriz. Bakın şu düşüşün tepkisini tekrar
tekrar takip edeceğiz. 957 geçildiği takdirde de 980'lere kadar gene minimum tepki sınırı olacaktır. 980 üstü hareketlerde de tepkinin güçlendiği bir süreci takip ediyor olacağız. Kısacası bugün için platinde de 952-957 direnci kırılıyor mu? Orta uzun vade için burayı takip etmemiz gerekecek. Buradan platinin düşük zaman dilimlerine döndüğümüzde bakın buradaki fincan kulp formasyonunu takip ediyorduk. Şu an için bu formasyon tam bozuldu diyemiyorum. Çünkü yukarıda 952-957 burada gene karşımıza çıkıyor. Bu bölgenin geçilmesi gerekir. Bozulduğunu söyleyebilmemiz için. Aksi takdirde burada yatay bantta gene bir güç toplayıp yeni bir satış sürecine de girme ihtimali var. 957 üstü kapanışlarda platin yatırımcısı en azından şu bir önceki tepeye kadar 974-975'lere kadar yükselişleri takip edebilir. Burası bakın gene oldukça kritik bir bölge. Bu geçmişte bahsettiğimiz 1004 direnci vardı. Oradan gelen satışların maksimum tepki sınırı. Dolayısıyla 957'nin geçilmesi evet oldukça önemli olacak fakat 975'lerin üstüne atamazsa şuradaki bakın daha geniş alandaki yatay bandı fiyatlamaya devam edecektir. 975 üstü hareketlerde 1004'lere doğru tekrar hareketin devamını bize gösterebilir. Burada kademeli alımlar yapmak sağlıklı olacaktır. Yukarıda öncelikle bir 957 üstüne attığında ilk alım yerimiz olabilir. Kırılım öncesi oluşan son dibin altına stop koymak şartıyla. Bunun da üstünde 975 kırılımı ile ikinci alımı yapıp ilk alımın stopunu da yukarıya taşıyarak bu kırılım öncesinde gene oluşan son dibin altına stoplar güncellenir. Bu tür bir kademeli alım süreci takip edilebilir platin için. Buradan paladyuma dönecek olursak aslında paladyumda söyleyecek çok fazla bir şey yok. Yukarıda 1044-1026 direnci kırılmadığı sürece aşağıda da 910-900 desteği kırılmadığı sürece fincan kulp formasyonunun kulbunun dip hareketini yaptığını söyleyeceğiz. 1044 yukarıda geçilecek olursa 1044-1026 direnci çok önemli. Geçilecek olursa arada gene bir önemli direncimiz var. 1111-1094 şu son düşüşün maksimum tepki sınırı. Ancak formasyon gereği bu bölgenin de kolayca geçilebileceğini umuyorum. Bu tarz bir hareket görecek olursak da tekrar 1250'lere doğru şu formasyon hedefine doğru bir hareket takip edeceğiz. Ancak bakın burada evet bizim bir fincan kulp formasyonu beklentimiz var. Burası üçlü tepe olma riski de var. O nedenle gene bu tarz bir hareket gelecek olursa buradaki arz talep dengelerini çok yakından takip etmemiz gerekecek. Bunun için de düşük zaman dilimleri çok önemli olacak analizlerimizde. Ancak şu an için orta uzun vadeliler açısından yukarıda 1044 geçilmediği sürece 900 dolar 1044 arasında yatay bandı takip ediyor olacağız. Şimdi buradan düşük zaman dilimlerine geçecek olursak bakın şu son yükselişin 910'lardan başlayıp 1044'lerde sonlanan yükselişin maksimum düzeltmesini yaptık. Burada kritik olacak dediğimiz bölge 962-953 bölgesiydi. Tam da bakın iki defa bu bölgeden destek bulmuş durumdayız. Yukarıda takip etmemiz gereken ilk direnç bölgemiz 1001. 1000'in üstünde hareketler görmeye başladığımızda tekrar 1044'lerin önü açılmış olacak. Dolayısıyla düşük zaman dilimlerinde işlem yapan arkadaşlar, daha kısa vadeli işlem yapan arkadaşlar 1000 dolar kırıldığında alıcı olunabilir. Ancak 1000 seviyesi kırıldıktan sonra yapacağımız alımların stopunu da kırılım öncesi oluşan son dibin altına koymamız gerektiğini unutmayalım. Sonrasında da yukarıda 1044 kırıldığında ikinci kademe alımımızı yaparız. Burada gene kırılım öncesi oluşan son dibin altına stoplarımızı güncelleyerek bu süreci takip ediyor olacağız. Şimdi son olarak bir Brent petrole de bakalım istiyorum. Brent petrolde satışlar geldiği konuşuluyor fakat günlük grafiklerden baktığımızda aslında değişen hiçbir şey yok. Yatay banttaki hareketi takip ediyoruz. Ancak bakın burada artık tepeler çok zayıflamaya başladı. Yani bu diplerden gelen alıcılar bir önceki tepeye ulaşamadan tekrar satışa dönüyorlar. O nedenle görünüm biraz tatsız fakat aşağıda 68.70, 68 dolar 70 sent altı hareketler görmediğimiz sürece yukarıda 76 dolar 50 sent direncinin kırılma ihtimali mevcut. Çıkmadık candan ümit kesilmez. Şu yatay bandı takip etmeye devam edeceğiz. Evet değerli metaller ve Brent petrolden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.